Mae sbwrel bobl eraill yn drosod I mi Yn casglu hwn ar llach, wyca cymryd y sbri Mae bob math o bethau yn y cerbyd bachyn O ffenestri I drosau pediwch edrych yn syn Yn sgidiau a beis a bob math o ddarnau sydd fel fi wedi gweld yn digon o hafau Wyn iachus ac yn lwcus y gom i'r edrych yn hapus Yn falch ac yn bles o'r deulu mawr y med Dewch nawr, dewch nawr, mae'n amser I ni fynd! Ond frwda fi, sa'n mor ifanc a goni? Sa'n gallu rydeg mor gyflym a goni pan o'n I'n oen bach pit? Rheswch, mam, dewch mlan! Tere mlan, Melvin, fyddwn i'n hwyr! I be? Be sy'n digwydd? Beth oedd i'r bris sy'n codi'r chwys? Y sioe, Mel, sut ti di anghofio? Pa sioe? Sioe amaethyddol Aberbaaalwen, Mel! Aberbaaalwen? Amaethyddol? Sioe? Y beth? Heddiw? Rwan? Ti'n gwybod? O'n i'n meddwl mai wsnos nesa oedd o? Ti'n ffyddilis ti na? Wsnos dwytha? Mae e wsnos nesa, Melvin. Tri a ganolbwyntio weithiau. Reit, lle mae eisiau ti? I edrych yn handi. Hei! Gobeithio bod na ddigon o le yng ngherbyd dad, Eleni. Sa'n cerdded ddim yn y sgidiau yma. Gobeithio, Megan, bydd y sioe'n well I fi, Eleni, na llynedd. Fe fydd, mam. Gewch chi weld. Wel, wedi bod yn ail yn y gystadleuaeth tisiennau bob blwyddyn erioed wedi ennill. Ond dwi wedi trio ngorau da hon. Oh, mam, mae'n fendigedig. Mae'n anhygoel. Be ti'n meddwl, Costas? Ddim yn ffôl. Bron I mi fwyta I ginio. Hei, Jason, a beth yw ti'n edrych na'n fwyaf? O, sa'n gwybod. Y fywch orewn hoff gystadleuaeth i... Y march gorau. Yr iar orau. Y ddafad orau. Ie! O, welest ti yn y llydd y llynedd? Y merino. Ie! Pen pent a chymffon dim enna beth yw'r merino. O'n i'm yn siarad â chi, papw. Ta-ra! Ma pethau dwi'n I gwisgo yn gwneud I mi ddansio. Hei! Dechlaen, pawb! Da ni yn mynd i'r sioe. Da chi'n gwybod pa ddwrnod ydi? Dwrnod y sioe! Hei! Heddiw draw i'r sioe a ni Draw i'r sioe a ni Da ni'n mynd I gael hwyl a sbri Draw i'r sioe a ni Gweld ein ffrindiau ffwrdd a ni Draw i'r sioe a ni O dewch na'r bawb dilynwch fi Draw i'r sioe a ni Dech chi'n barod? Yeah! Dewch yn llawen sioe rhyfeddol Aberbaaalwen Costas? Heddiw draw i'r sioe a ni Draw i'r sioe a ni Ydy ni'n mynd I gael a hwyl a sbri Draw i'r sioe a ni A gweld ein ffrindiau ffwrdd â ni Draw i'r sioe a ni Hwdewch nawr bawb dilynwch fi Draw i'r sioe a ni Dach chi'n barod? Yeah! Dewch yn llawen i sioe rhyfeddol Aberbaaalwen Sorry.
Os wyt ti yna? Os wyt ti? Dwi am datgoffa di edrych ar ôl y plant. Rwy'r, dwi'n siarad am gŵn. Cwndered. Allu di moed trystio nhw. Felly, ti sôn am y dea. Peidiwch am mynd yn agos gadewch y treialon i'r difed hun. Ha! Fel yng nghefnder Sion Ali y bocsiwr. Ho, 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 un da oedd hwnnw. Felly, Costas, Megan, Balwen a Melvin, cadwch lygad ar y plantos na. Peidiwch â gadael iddyn nhw fynd ar goll. Cadwch y plant gyda chi. Costas! Costas! Wyt ti'n... Costas! Am ddiwrnod ffantastig! Mae Sioe fel yna'n codi'n halon ni, eh? Cyfarfod hyn ffrindiau yma'n gret! Ti a fi, Costas Cni. Wrth gwrs, fi oedd y ddafad mwyaf cwl yn y Sioe. A wobr gyntaf, gorau'n y Sioe, Balwen Be am ei thysion anferth fendigedig. Mam, wy mor falch! Dere, mam, anamw. Wyt ti'n artist! Wyt ti'n ansbarod i geitho Lady Gady Sadwy! O, wy'n gwybod! Wy'n arbennig o dda, ond ydw i... Wy'n falch hwnnw ni nan! Sefwch funud! Mae rhywun ar goll! Pwy? O, diar, diar! Jason, am y de? O'n i'n meddwl nhw efo chi? O'n i'n meddwl bod nhw da chi? Le ma' nhw? Son nhw wedi mynd yn bell, e? Dim yn sioe am eithoddol Aberbaalwen! Does na'n perygl yna! Cwni David! Right! Melvin, ar y beic a pedla nert y draid. Fydd angen trydan o'r ni ar gyfer negesio'n SOS. Balwen, galwa'r heddlu 999 a dweud wrthyn nhw beth sydd wedi digwydd. Megan, cerdi mas i'r cefen i weld os weli di rhywun yn dod. A fi ar y we i weld os rhywun wedi clywed rhywbeth. Jason! Medea! Seichi! O, ddylen ni fod wedi bod yn fwy carcus. Ddylen nhw ddim redig bant chwaith. O, mae hyn yn ofnadwy! O! Galw am help! Galw am help! Mae hon yn rhybydd coch! Os oes unrhywun wedi gweld dwy ddafad fach o'r enw Jason a Medea, danfonwch nhw adre yn syth! O, tybed os oes newyddion! Ac yn olaf heno, roedd ym Sioe am eithyddol Aberbaalwen heddiw ac enillydd arbennig i'r gystadleuaeth a nifael gora un. Mae wir dweud bod hi'n gystadleuaeth uchelisol ar y tole. Sa'n gredi hyn? Jason May, oen bach lleol i'w enillydd cystadleuaeth, y ddafad mwyaf ddeallus erioed. Yn ail roedd Medea May, ei chwaer, yn yr un gystadleuaeth. Ddim posib i fod yn fwy deallus na fi. Gwranda, mae e dati neu diwedd ddim. Fi'n anhygoel! Wedon nhw bod y fi feddwl fel rasel. Jason? A Medea? Meddwl fatha rasel. Wan, dydwch chi, sut brofiad oedd cael enillydd y llynedd yn cyflwyno'r wobr i chi? Y Merino. Oedd e'n ddafod y lygus iawn, ond oedd e ddim yn siarad lot. Enillion ni'n y sioe gore yn y sioe! A fyn yr ail ora, tro yma, a nes i gwrdd â Merino. Ni di bod ar y teli! Be sy'n bod? Mam, pam ych chi'n edrych yn ei fel na? Melvin, Papu, Mam Gi? Lle'ch chi'n bod? Wi'n meddwl bod nhw'n grac. Meddwl fel na yn y llydd y gystadleuaeth na. Eni wedi bod yn becson ofnadw. Ddylech chi fod wedi dweud lle o'ch chi'n mynd a beth oeddech chi'n neud. O, chi gyd mor brysur a ni ffili ffindo chi. O, nes i brysur yn gwneud, wel, bob math o bethau chi'n gweld. Mae'n drwg dy ni. A Medea, wyt ti'r un mor glyfar a fi. A chi yn iawn, ddylech ni ddim bod wedi croedro heb weithio chi. Nes i gwrdd â'r Merino. Siwt beth oedd y Merino na? Gylegis. Oedd e? Oedd. Wel, wi'n credu bod rhywbeth dyn ni i ddathlu. A dewch i ni wneud hynny mewn stael. Am y tro cynta'r iod, bydd y ddafad orau yn y sioe'n cael byta'r disyn orau yn y sioe. Ddylech chi ddim fod wedi mynd ar gwll. Ond wedyn, ddylech ni ddim fod wedi gadael i chi fynd mor bell.
Yn gacen o'r enn y sioe. Cacen o'r môr. Cacen Meees. Meees. Tell it to me, please, Balwen.